Uwu börö na lö tanö leno so ami. Ama li leno so. Materi. Materi. Materi leno so. Fefu lala zi tenga bö'ö leno so ami. Itöröi fefu lala wa'uwusa le sato sibai le no so ami e. Ama, no fele tabe'e nafo awö mbato ba zi tenga bö'öda. Ama Zofo le tabe'e nafo awö mbago ba zi tenga bö'öda. Inagu Sa'a le tabe'e nafo awö mbago ba zi tenga bö'öda. Itöröi ita fefu sowatö le tabe'e nafo awö mbago ba zi tenga bö'öda le. Fa'uwusa le mitema nafo awö mbago si lö fadozi. Ama Line le mitema nafo awö mbago moroi ba daga lowatö. Ama Materi le mitema nafo awö mbago. Ama Putra le mitema nafo awö mbago. Ama Yeni le mitema nafo awö mbago. Ama Adi. Ama Adi le mitema nafo awö mbago. Itöröi fefu ndra si tenga bö'öma le mitema nafo awö mbago le. Höli le. Wanguhugö ba sanema afo si lö fadozi ia. Kecuali fina ndra'aga ba dania ba laraga, mena ma fina. Ya, ya, so gitu. Lau ba. Apa tahu masuk mana? Iya, saya itu nama. Ningai ke kami, Nuria de mami. Ya'agu le ta'owai zi tenga bö'öda. Ina Leni, ina Yama le ta'owai nuguda. Ina Diona, ina Zofo le ta'owai nuguda. Fefu ndra alawe zowatö le ta'owai nuguda. Uwu le no so ami. Gagu Talu le no so ami. Ga'anö le no so ami. Ina Te bahasa tu mafila. Da'a gule tabe nafo batuda. Ina Lio, na le tabe nafo banuda. Ina Leni, na ya ma le tabe nafo banuda. Ina Zoföle, ina Galina tabe nafo banuda. Fefu ndra alawe zowatö e tabe nafo banuda. Ina Terie, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Ina Putara, ina Adie, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Ina Nicoe, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Ina Erlale akhigue, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Akhigu ya'ugö e, inagu ya'ugö e, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Ira alawe nue, mitema nafo awö bagoe. Lawe, mitema nafo awö bagoe. Gagu ina Gasuri le, moroi khömi nafo ma awö mbago. Lawe, moroi khömi nafo ma awö mbago e. Gagu ina Gasöni le, moroi khömi nafo ma awö mbago. Lawe, moroi khömi nafo ma awö mbago e. Ira ono mbene'ö ma fefu le, moroi khömi nafo ma awö mbago. Lawe, moroi khömi nafo ma awö mbago e. Gagu ya'ugö le, gagu ya'ugö le, moroi khömi nafo ma awö mbago. Lawe, moroi khömi nafo ma awö mbago e. Ba, dan mafolagö ba khöma gitu. Gagu ina Teri le, tatema na Ina Andi, Ina Putra he. Tatema nafo awö mbago. Lau he, tatema nafo awö mbago he. Inagu ya'ugö he, inagu ya'ugö he. Tatema nafo awö mbago. Lau he, tatema nafo awö mbago he. Fefu ndra alawe wahuwu sale, tatema nafo awö mbago. Lau he, tatema nafo awö mbago he. Tasara khöda si bale-bale. Kitanya ya, akhir tabangan iya. Dan dua masuk di Kufanö Dala. Wah, musu. Niŵa'ö maya gaira sibaya. Böi lifugö ndra satuau ba ira talifusö. Ami dua manö göi ndra kaya ka lala zi tenga bö'ö. Saröu awö zaha. Falukha mbala. Ba öfa'i. Böi gö. Da'ö zami ai. Da'ö göi heso zinema ma hilo. Tenga da'ö manö tenga da'ö. Ha fehede ya. Awai musu gigi ma ai. Sumono gigi ma. Ai beka. Ba hede ba nirugi madanya no. Ba si mane muata ba Me so ba me ono alawe, ba si manö göi tou gö wa, no gö miföna. Ba, i'olifugö i zani, koroisa lima, fosumange namau, awö ninau. Ena'ö ana moso ba danö, nibe'e Lowalangi leo. Ah, da'ö ia, angandrö. Angandrö-ngandrö, ba ohe göi ba wangandrö, ba satua, ba ira talifusö, ba ya'aga fefu. Ba, si tenga bö'ö. Gofu hezo mofanö ba lala halöŵö, angatu. To'ö ba danga Lowalangi fefu. Ngawalö ni'era-erami, ngawalö halöŵömi, ena'ö saetu ba lala si so. Ba böi fodou wa wangera-ngera sa'ae. No sambua. Misae da'ö niŵa'ö, mifaigi gabe rasai, mifaigi gabe. Otaögö manö miföna. Börö me ya'ugö sa'ae, si sambua no faronga sa'ae. Da'ö wa khömi, mifaigi gabe ra, mifaigi gabe. Apalagi börö wa hate khömi. Da'ö niŵa'ö ma'akö, ötanö göi ba börö dödö. Ibe ba göli-göli gini, ibe ba nina ba usatu, ba dödö ötanö. Hulö zi mane da'ö. Na so nifaema ni sambua bia-bia, faema, sambua si kamani. Na so ni. Lau ba Marlina, Bu. Maka da'ö sa'ae nö terakhir ndra'ugö mungkin statusmu adalah sebagai lajang, ya, sebagai ono alawe. Mungkin me hari mewöi ya, pemberkatan, ba no sa'ae sebenarnya jadi istri, nyonya, gitu kan. Jadi, no iŵa'ö mege sibai ya monogu bahwa berlanjut ke si sökhi gemuatamu, bahwa ono alawe ke ba nirugimö dania khö mertuamö, ke keluarga besarmu. Jadi, nipesanggö'ö monogu bahwa auri andre nö, kadang ya'ita möi ita ba khö wo'omoda da'a ira alawe adalah susah beradaptasi. Ya, berkeluarga baru mungkin uröng göi ba danö niha, otomatis ya'ugö beda cara beradaptasi ba Nias dengan ba Sumatera, apa ini, ba Tapanuli da'a mungkin agak berbeda. Jadi, kalau Nantulang berharap ya kan, dengan kedewasaanmu sekarang ini, jangan membedakan, ya, mamamö niraimö ba mamamö nikamömö. Jadi, da'ö nö sa'ae mamamö, ibaratnya itulah yang paling kamu sayang. Jadi, lö hadia göi dania nogu satua imane benci mau, apa, menegur. Tarumaegu kan dibenci, tetapi hana, na so khöda wolo'ö ya'ita umönö, tago'ö, da tabedakö tamane, ah, ina tongagu da'ö, talifusö tongagu da'ö, ba lö urus da'ö, ha dongagu manö, pokoknya ha da'a nicintaigu, ha suamiku terganteng da'a na, salah. Makanya, andrö dania hana, ato nina matua, ia ninumönönia guli tuli, lö omasi'ö, i'anggap niha börö. Jadi, moroi khöda da'ö. Lö sa dania stres ina matuamö, imane, "Ah, lö omasi'ö sa dania." Tapi na sökhi nogu wolo'ömö, lö bedakö, bali i'anggap orang tua kandungmö, he dania ono alawemö, ira ga'amö, talifusömö, anggap simane keluargamö ba da'ö, simane ganti lala ina Ejang, ina Joel, ba yakin ndra'odo la'omasi'ö ndra'ugö mungkin dania. Mungkin ya'ugö dania numönö tersayang bagi mereka. Efa da'ö nö böi sia-siakö, ya, orang tuamö nogu, ira mamamö, bapamö, la'usahakö labe'e ba pendidikan. Sarjana pendidikan itu tidak main-main. Maka, bawalah itu. Apa yang sudah kamu miliki, apa yang menjadi pengalamanmu selama ba wa'ono alawemö andre si sökhi, bawa itu ke sana. He ba gereja, he ba fariawösa khö nawö, apalagi dania ba na no möi nihalö ba adat, ya, harus mengikuti acara-acara seperti ini. Ena'ö bisa lebih dewasa. Yakin ndra'o fefu mene-mene niŵa'ö termene atau mungkin beberapa bulan yang lalu, mamamö lö masuk ba gera-eramu dania. Börö tenga dania era-erada sa'ae na no menjelang hari H. Tetapi hadia nierada so'aya, dodo fabali khö mamagu. Apalagi ono siahi, ya kan, manja, menjeng. Jadi, tenga dania era-erada. Tapi na möi ita ba keramaian, taikuti adat istiadat, si sökhi ba hege ba gereja, ba da'ö dania nogu monönö khöu wa'atua-tua. Fefu mene-mene dania zui ba öfuli, öfondrondrongo, si mane da'ö mena kan, ulaŵa'ö khöu wehede, foto. Tanö bö'ö ihalö-halö khönia, itörö khönia, no lau me börö khö da'a olifu. Ya, jadi si mane da'ö. Mungkin segala tete benek mengenai perdapuran, segala macam hal mungkin no sampai ke. Jadi, na menurutku, secara pribadigu da, pengalaman hidupku, sayang nirugimö nogu, maka kasih sayang lebih besar akan kau terima. Ya, mungkin lebih lacintai lo, dan lebih lasayang, bukan hanya suami, tetapi saudara-saudaramu. Efa da'ö nö, Bu Kozo dania no ba danö niha te toröi ndra'ugö, na laŵa'ö sa'ae nogu madozai, maka tetap sibayamö. Gofu so moroi madozainia mo zai, börö zai andrö siwa na lö sala ndra'o, ya kan, Pak? Ya kan, Kak? Jadi, si siwa da'a tetap zai, maka tetap sibayamö. Andrö enak ndra'ugö oya zibayamö, tenga ha zai bawö, zai ana'a, zai nadoya, dan macam lain. Jadi harapangu nogu, he dania göi sibayamö moroi khö bapamö, baik khö mamamö. Wajib da'ö nö nogu sibayamö si tenga bö'ömö madozai khö fozo rugi. Jadi börö ba pergaulan-pergaulan ada ba hewi madozai ba eito. Ah, tidak ya. Ada bedanya. Tenga harus tamane na ba mido mologo khö zibayagu ba u'ohe roti, tidak. Simane yo ba mege nonö, na falukhade, ya'ahowu ba ya, ya'afoda. Iso mioroi, molombasa, tabadu ni dan handa, hanya kata-kata sederhana. Hanya itu yang diharapkan. Lö hadia manö zibaya de manö ba nono fene'ögu ba mada nibe khögu wane sa molöu tapi dan tidak. Ya. Tapi Hadia ino guna no öbe'e böwö zi sökhi, fangowai ata paling famomo dania mungkin menera. Eroko, na soroko, na soroko. Na moroko ba olo'ö döma ya lö roko. Ba no wa'alö no böwö da'ö. Ya, no töra moroi ba nagole si ha'uga kilo atau sumange si ha'uga hawa'e bua. Jadi, mungkin da'ö zi bisa waktu mahina, pegang dengan kasuri kita, jangan terlalu bersedih. No selesaikan tugasmu sebagai orang tua. Ya, inilah tugasmu bagi dia, bagi sekolah, kalau dia pengobatan, ya. Harus saohagölö nono dare baga-baga mufani. Selain harapanda, jadi hewan biasa da'ö fa'aduku wa'abalisa. Tapi lö usah tefalukha nasa dania ke depan. Hanya saja dania sai no fabö'ö. Ya, fabö'ö mege no alawe, ba fabö'ö bisa nano mege halö. Oi so no la'ola ni. Jadi, hada dege dania wagu, Kang, Subu, mudah-mudahan berbahagia gitu. Ya, tidak mempermalukan ndra si tenga bö'ömu, apalagi ke orang tuamu, ba lagu-lagumu dania ba. Si mane niŵa'ögu ya'ahowu. Ba tatogu ba. Kayaknya belum. Belum ada. Belum ada. Na so nasa kami, ya, sekaligus semua. Selamat datang kami ucapkan kepada keluarga kami dari Gunung Sitoli. Sini. Ama ni'amoni'ö ma'andrö saohagölö no tola marugi golayama newali banua ba zowatö ba nahia andre, ba mato ndra'aga ba dangau böi famalömalö wa'ebua dödöu khöma, ya'ugö zi fao awöma i'otarai da'e, irugi dania fabalibali ndra'aga, ya lö mamalömalö watolosa Zo'aya, ba döi Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Baik, ira satua ama tome, ira matua dan ira alawe. Da tahalö nahia, da tahalö ba gabunöma andre, dan sebagian ndra ina-ina lahalö nahiara yomo ba nomo. Utusan tiga sampai lima orang. Kami menyapa kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu. Salom. Salom. Saohagölö. Da mabaso khöda la. Fatua lö mabaso tertib acara ba zi ma'ökhö andre, si oföna nifosumangema keluarga besar zatuama, tuama, Bapa Ama Ina Gazuri dan ira oroma fefu, nifosumangema lala wa'omusa, nifosumangema ira si tenga bö'öma, nifosumangema Ibu Pendeta dan jajaran, nifosumangema Bapak Kepala Desa Simanosor ataupun yang mewakili, yang kami hormati Bapak Ibu undangan yang telah berkenan hadir pada hari ini, Nifosumangema ira satuama, ama ina Tome, moroi ba Hilihao, Kota Gunungsitoli. Nifosumangema ira satuama ama ina fefu si no owulo ba zi ma'ökhö andre, lö sa'ae uzara-zara, me taronda zamösana, ba ufuli usapa ita fefu, Ya'ahowu! Ba wa'owuloda zi ma'ökhö andre, ada berbagai rangkaian acara, izinkan kami untuk membacakannya. Tertib acara pelaksanaan pesta pernikahan anak kita, saudari kita Marlina Bate'e, anak dari Bapak Ama Ina Gazuri Bate'e, dan Septianus Harefa, anak dari Bapak Ama Ina Septi Harefa. Kamis, 13 Maret tahun 2025. Acara pendahuluan, kata pengantar. Kedua, li famaehagö moroi ba keluarga sekaligus fanema'ö moroi ba dalifusö ni'olohesi zatuama Bapak Ama Gayani Bate'e. Ketiga, sinunö fangandrö ma famörögö yang dipandu oleh Ibu Pendeta Jemaat BNKP Simanosor. Kata-kata sambutan ma li fanema'ö, si föföna, li fanema'ö moroi khö ndra sibaya owu. Si dua, li fanema'ö sosalahini moroi khö ndra tua ba Madondraha ni'olohesi dania da'e zatuama Bapa Ama Nofi Ndraha. Berikut li fanema'ö moroi ba majelis Jemaat BNKP Simanosor ni'olohesi Ibu Ena Elvan Zebua. Berikut kata sambutan mewakili seluruh para undangan yang telah hadir pada saat ini, yang diwakili oleh Bapak Kasek SD Sanukti Mandiri PT SKL. Sepatah kata dari Kepala Desa moroi ba Dome dan arahan dan bimbingan dari Kepala Desa Simanosor ataupun yang mewakili. Acara kedua, ma bagian B, acara kebudayaan dan adat, terbagi beberapa bagian. Yang pertama, huhuo zatua barö gare, ma fangowai ba fame'afo ira matua, i'owai nawönia ira matua, dan ira alawe, i'owai nawönia ira alawe, yang dipandu oleh ira satuama dania barö gare. Kedua, mame'e bola numönö. Ketiga, koor dan mena moroi ba Sowatö, aefa da'ö dania moroi ba Dome. Keempat, jeda. Aefa jeda, fahuhuo zatua barö gare. Acara bagian ketiga, yaitu fame'e tou bene'ö, terdiri beberapa bagian. Yang pertama, muyomo marafule mangandrö. Kedua, labe'e tou bene'ö. Ketiga, penyampaian ucapan selamat kepada kedua mempelai atau fame'e kado. Ketiga, fehede fosarakö bene'ö moroi khö zatua Sowatö ni'olohesi dania da'e zatuama Bapa Ama Yani Bate'e. Berikut li fanema'ö moroi ba zatua marafule. Berikut famatörö temene'ö. Berikut sinunö fangandrö sibai ni'olohesi dania Ibu Pendeta. Acara bagian D, kata penutup ditambah dengan pengumuman. Si manö wa acara sinangea tafalua ba zi ma'ökhö andre, acara tola tenönö dan tola te'alösi sesuai dengan kebutuhan. Saohagölö ginötö si no labe'e khöma oleh pemandu acara. Fatua lö mafa'ema sambua fehede Ba wangombakha dani wa'owulo ba zi ma'ökhö andre, ba si oföna nifosumangema ira satuama ba nahia andre dan seluruh keluarga besar. Nifosumangema lala wa'uwusa, nifosumangema ira tomema moroi ba Kota Gunung Soli, nifosumangema Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, dan nifosumangema Ibu Pendeta dan seluruh majelis jemaat, nifosumangema para undangan si so ba nahia andre, dan nifosumangema ira ono alawema, dan nifosumangema ira ama ina ba talifusö si no bergabung ba nahia andre. Maŵa'ö ita fefu ya'ahowu. Shalom. Si saohagölö. Pertama-tama, ba sinangea ba faehagö ba boloda andre, ya'ia sa'ae da'e ba huhuo si no tebörötaigö. Mungkin ba barö bawa ma barö döfi si no numalö. Dan da'e na laŵa'ö satua, to'ese'ese buruti, ba tedoudou wa'asökhi. To'ese'ese daunga, ba tedoudou wa'ogaina. Jadi da'a na andre wa tola dania faondra ita ya'ita si dombua salaŵa ba nahia andre, ba wosaksikan, ya'ia sa'ae lala halöŵö sedöna tefadua ba zi ma'ökhö andre. Dan ma'ombakha'ö da'e ba jujuran si no hasara dödö, dan no teselesaikö. Dan na so dania zinangea laŵa'ögö moroi ba zowatö, maharapö da'e ne kecuali dania bulu si tölu. Maharapö da'e ne böi miŵa'ö ba domi khöma miŵa'ö. Da'e wa titipan ma khöda satuama, satua hada moroi ba zowatö. Dan dombua tugasgu andre mege ba da'a, salah satu göi fanema'ö moroi ba dalifusö. Ya'aga andre talifusö moroi ba khö zatuama andre, moroi ba Gunung Sitoli. Dan no ifandrongogö khöma huhuo andre, moroi ba Kecamatan Liduhu ndra'aga. No ifandrongogö khöma huhuo andre, wa so khöda danö zi sökhi. Ba tenga börö sebua ni'andröma. Hanya untuk soguna dege ma'ökhö. Mamane wanguma'ö, omuso dödöma. Heŵa'ae na talunasi mena'ö no so ba gotaluada, ba demi börö wa'omuso dödöma, ba huhuo, ba halöŵö khö nakhima andre, ba lö mafatou da'ö fefu. Dan mamane ya'aga talifusö, he si no möi ba danö Dawa andre ba he talifusö si no toröi khöda ba Liduhu, lö khöma famabörö mangawalö lala halöŵö andre si fao tödö ndra'aga, si asara tödö ita fefu, da ta'osara'ö wangera-ngerada ba zi ma'ökhö andre. He ya'ita zowatö, he ira tomema, ba me no manö lala si tenga bö'ö. Jadi, lö na usuai womare, mungkin no atö mege pembawa acara, wa 2 irugi 3 menit, apa itu latenggu khöda fahuhuo ba zi ma'ökhö andre börö demi mengingat waktu. Jadi, ba falangari da'e. Jadi, irugi da'e so lama fahema ba isi domade, ba sabötra, ba data benöki ba wangera-ngerada, ba wa ita fefu. Salam. Salam. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Baik, selamat kepada saudara-saudari kami yang membentuk keluarga baru pada hari ini. Semoga menjadi keluarga bahagia. Si oföna nifosumange ma keluarga besar samalua fa'elöŵa, ba ya'ita sowulo ba nahia andre, töra-töra göi nifosumange ma Bapak Pendeta moroi ba Jemaat BNKP Hilihao si no berkenan hadir ba nahia andre. Börö da'ö, da tatao ita ba danga Lowalangi, da talau manunö Mbuku Zinunö numero 146, No owulo ndra'aga ba döimö So'aya. Acara kita teruskan, acara keempat, kata-kata sambutan. Yang pertama, kata sambutan moroi khöra sibaya ma fa'uwusa mabe'e ginötö. Bae saohagölö ginötö si no labe'e khöma, ba fatua lö mafa'ema zi so ba fehede moroi ba wa'uwusa ba ma'owai ita fefu Ya'ahowu. Nifosumangema ba keluarga ba nahia andre, ira satuama Ama Masaki ba nahia andre, nifosumangema ira satuama Ibu Pendeta no so ba nahia andre, ba beserta jajaran majelis ba BNKP ba Simanosora andre. Ba nifosumangema ira satuama satua ba mbanua andre si no owulo, nifosumangema ira satuama tome moroi ba Gunungsitoli, Mado Harefa keluarga besar. Nifosumangema ira ama ina si no orudu ba zi ma'ökhö andre undangan ndra satuama ba nahia andre. Mosindro ndra'aga atas nama fa'uwusa ba huhuoma andre ba mane wanguma'ö fefu zi tobali lala halöŵö si no lafadunö-dunö, ba mamane no hasara dödöma, omuso dödöma ba wamaigi situasi ndra satuama, börö me tanana namama ninagu Sakhi andre, ba mamane fa'omuso dödöma ba zi ma'ökhö andre, bangga ndra'aga ya'aga. Sebenarnya so zatuama ba da'a na sibaya tanana mama, ba mane salahini ita mo fa'uwusa, ba fa'omuso dödöma andre, me ira ama Beniama andre, ba na ahori te'ökö ba gafuriata andre, ba ba zi ma'ökhö andre, ono Beniama Marlina, ba membentuk keluarga baru. Fa'omuso dödöma ya'aga uwu, mamane no la'efasi gömöra ira satua. Mafaigi nono Beniama no selesai fefu. Jadi salah satu da'ö kebanggaanma ya'aga Sibaya. Mamane iwangma da'ö fefu tenga fa'abölöda, no fa'ahakhö dödö Lowalangi. Faduhu dödöma ina ba wamalua atau ba membentuk keluarga baru, mamane khö ndraono Beniama. Ya'aga andre töra-töra khö nono Beniama Harefa, mamane mi'ö miraya ndra'aga andre, zai adalah ira Sibaya. Termasuk ya'odo andre Ketua Mado Zai Sibolga Tapanuli Tengah. Dan kami tidak pernah membeda-bedakan zai dari mana. Tetap kami satu. Harapanma dania no, me ba Gunungsitoli ami, me ya'odo andre ba zi boga toröi, ba satua dade ma Sibayao dania ba Kotanopa, ba so göi zi toröi dania ba Gunungsitoli ya'aga andre. Tentu na falukha khöu ndra Sibayamö andre Mado Zai. Ba paliti dania ösofu ba ö'owai ndra Sibaya. He lö rokumö na'i. Ba omuso dödöma, ba no alö gömöu satatara. Da'ö gangandröwa dödöma. Ba wa'uwulo ba zi ma'ökhö andre, ba mamane wanguma'ö lala halöŵö si no lasetujui kedua belah pihak, ba mamane me no fahasara dödö, ba me da'ö göi zi tobali goi-goi khö Lowalangi, na ebua nono matua ba lafangowalu, ba na ebua nono alawe ba labe'e nihalö. Dana adalah tanggung jawab orang tua dan diserahkan kepada Tuhan. Na mene-mene si otarai ndra'aga lö oya sekö nifa'emama atas nama uwu, mamane mengucapkan selamat berbahagia buat keponakan kami yang membentuk keluarga baru. Abö töra nifa'emama, börö me iŵa'ö mege solo MC lö agarara. Heŵa'ae uwu ndra'aga, bebas ndra'aga ma'ökhö andre wa'uwuosa. Ba mamane faduhu dödöma niŵa'ö MC, börö iŵa'ö khögu mege. Uwu zara sekö wa'uwu ma'ökhö. No maoto ni 3 jam fa'uwu ndra'aga. Mafaigi-faigi ira satuama Harefa, bözi fulu mangawuli göfo. Apalagi ya'aga zozago pelabuhan si tou dania. Nah, jadi tebai mofanö ira dania. Matuku-tuku ebe hede. Jadi sasara tödöda ba zi ma'ökhö andre fefu hadia zi tobali lala halöŵö. Hulö zi mane da'ö zi otarai ndra'aga moroi ba wa'uwuosa, abö töra niŵa'öma andre ba ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Salom. Salom. Mafuli. Sambutan so salahini tua moroi ba Mado Ndraha ni'olohesi Bapa Amanofe Ndraha. Lau. Si oföna ma'andrö saohagölö ginötö si no itehegö khöma, solohe acara ba zi ma'ökhö andre. Fatua lö uŵa'ö zi sambua fehede, ba u'owai ita fefu. Ya'ahowu! Nifosumangema keluarga besar, ba khö ndra satuama Ama Gazuri ba da'e. Nifosumangema ira fa'uwusa, ba ira si tenga bö'ö. Nifosumangema Bapak Kepala Desa setempat atau mewakili. Nifosumangema Ibu Pendeta, ba nifosumangema ira satuama tome, ba nifosumangema göi ketua adat ba mbanua andre. Lau, mungkin no la'andrö ndra'aga fa'uwu mege sambua, ba wame'e sambua fehede, moroi khö dua nifotöi Mado Ndraha. Mungkin ba wesindroma ba da'ana, ha sebagai mewakili me ya'aga andre ha ba lala ba iraono zi so. Na ira satuama, Mungkin ba danö niha so lö molala ira, cuman muhasara dödöma. Andrö börö da'ö nö, ba halöŵö ma ba nidunö-dunö mege ndra satuada ba pertama halöŵö andre, ba wamuhasara dödöra ya'ira si dua belah pihak. Ba ya'aga göi ira tuami, lö hadia khöma famabörö, omuso dödöma me no aekhu ba lala zi sökhi. Heŵa'ae na lö hadöi si tobali lala zinema, lala si tobali sumange, tamane da'ö ba isoföna dania. Awai ya'i ni'andröma khö numönöma ma ma'uwuma, ya'aga ba Madondraha ba da'a, si möi makhöu Kilato. Tapi awai dania na mangawuli ba danö niha, ba da'ö ato ndra tuamösa si sa ba danö niha, ato si'ai ira ba da'ö. Böi dania na falukha ami, ba lö ösofu, ba lö öfaigi. Lö sökhi lamane-mane, abe'e gaina no kafu. Sebagu khöu. Ya, sebagu khöu. Lau. Mungkin hari kita sa da'ö nö, lö abölö-bölö si'ai ma tekan wehede. Mungkin halöŵö ba zi ma'ökhö andre nö, ya'aga sebagai ira tuami, no hasara dödöma, ya'aga fefu heŵa'ae na lö ohori orifu ndra'aga. Börö me lala halöŵö andre musaikhu ba zomasi Lowalangi, ba andrö data senakö ia dengan baik. Hulö ha dege zi mena da'ö zi tola mafa'ema lö anau si'ai, nibologö dödömi khöma na so zi lö faudu ba nifa'emama. Saohagölö. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Acara selanjutnya, kata sambutan moroi Majelis Jemaat BNKP Simanosor yang diwakili oleh Ibu Ina Elvan Zebua. Kepada Ibu kami silakan. Ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Ya'ahowu. Nifosumange Ibu Pendeta Jemaat, nifosumange keluarga besar pihak nono alawe, lö mazara-zara sa'ae wanötöi-töi, si manö göi nifosumange keluarga besar moroi ba danö niha pihak nono matua, lö mazara-zara sa'ae fanötöi-töi, ba si manö göi ndra satuama fa'omusa si so ba nahia andre, ba fefu si tenga bö'ö nifosumange ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Ufuli u'owai ita, Shalom! Faduhu dödögu wa somuso tödö sibai ita ba zi ma'ökhö andre, ba idukung göi ita dengan cuaca yang cukup baik, ba halöŵö si sökhi nifalua ba zi ma'ökhö andre fa'omuso dödö, ya'ia da'ö sa'ae ba wosaksikan si kedua mempelai meresmikan secara adat dan pemerintah. Ira satuama, fahuhuo ndra'aga fönami ya'ia da'ö atas nama majelis jemaat, tamane, na malamane sa'ae ba majelis jemaat, eluahania, fahili ira da'ö fa'alowalangi. Jadi, mamane khöda fefu, menewi no tefalua pemberkatan nikah khöra satuada si, khöra talifusöda akhida si darua niha, ba no itolo So'aya ita Yesu Keriso, irege ba zi ma'ökhö andre zui, tafuli zui owulo ita, ba wosaksikan pesta pernikahan. Börö da'ö, si oföna ua mamane zui wanguma'ö, selamat menempuh hidup baru ke kedua mempelai, Marlina Bate S.Pd. dan Septianus Harefa A.Md. A.Md.Kom, ya. Oke, lah baik. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng selamanya, hanya maut yang bisa memisahkan. Börö da'ö, mamane wanguma'ö, mafuli ndra'aga ba niŵa'ö manö mege, dalam membentuk hidup baru khöra si darua akhima, tidak sepenuhnya mulus, hiza'i banyak lika-liku kehidupan ke depan da'a zi akan dihadapi bersama, oya mbade salua ba keluarga, imane ba wanguma'ö, rukun, ribut, ribut, rukun, dan rukun lagi. Jadi börö da'ö, hewisa ena'ö rukun terus, maka pondasikanlah cinta, bangunlah cinta dengan kasih sayang berdasarkan fa'omasi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Da'ö, böi mifamalö-malö wamuli föna Lowalangi fefu ngawalö noro dödömi, apapun itu masalah, apapun itu godaan, apapun itu badai yang akan menimpa keluarga, fuli föna Lowalangi, irege dania sowuawua tödö ba somuso tödö, ba si manö göi dania gaehula keluarga, keluarga si sökhi, keluarga si tola lacontoh. Ira satua mafefu mafatunö khöda wa talifusöda Marlina andre adalah salah satu aktivis ba gosali göi khöma, ba Komisi Pemuda ba si manö göi ba KPA. Börö da'ö sebenarnya kehilangan ndra'aga, ya'aga ba Majelis Jemaat hiza'i me no nitehegö Lowalangi göi, tesöra sa'ae mafalukha ia wöfödöla nosu nitehegö Lowalangi, maka seorang pun tak bisa menghambat itu, karena itu sudah keputusan Tuhan. Semoga keluarga yang dibentuk menjadi keluarga yang senantiasa menikmati berkat Tuhan sepanjang kehidupan. Ya, Ibu, masalah itu, Komisi Perempuan, Saohagölö dödöda Yehowa, wöfangorifida döinia, ya'ia nawö fao ba lala, sanimba ngawalö ge'ala. Hanya dikasih waktu 2 menit. Hanya dikasih waktu 2 menit untuk mengucapkan atau memberikan kata sambutan. Oke, sebelumnya saya mohon maaf kepada kita semua karena seluruh jajaran atau seluruh rekan-rekan kerja yang ada di Yayasan Samukti Mandiri, rekan kerja dari Bapak Bate'e dan Ibu Tati, tidak semua hadir, tapi kami hanya sebagai perwakilan yang hadir pada di sini. Sangat merasa bahagia. Merasa bahagia karena telah diundang keluarga besar untuk merasakan kebahagiaan atau kesenangan pada hari ini. Dan selanjutnya saya mengucapkan kepada pengantin, selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang berbahagia, dilimpahkan rezeki yang besar dari Tuhan Yang Maha Kuasa atau Yang Maha Esa. Dan kepada keluarga besar juga, keluarga besar dari Bapak Bate'e dan keluarga besar dari Ibu Tati, selalu diberikan Tuhan kesehatan dan kelimpahan rezeki yang banyak. Saya rasa itu aja kata sambutan dari saya, kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih. Aku dan kamu memastikan cinta yang tak akan lagi terpisahkan. Demi Tuhan aku berjanji padamu akan selalu setia dan menjaga setiap langkahku demi ayah ibumu yang telah menitipkan kamu. Aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya. Tak lepas dari genggamnya sejak melangkah ke pelaminan. Aku dan kamu mengikatkan hati bersama dalam suka dan duka. Demi Tuhan aku berjanji padamu akan selalu setia dan menjaga setiap langkahku demi ayah ibumu yang telah percaya padaku. Aku kan menjadi pasangan hidupmu satu dan selamanya.